Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita, kat naggapo iti pagayam tayo, aragpailingad iti nagan a Carol, manipon iti bengget. Kastiman ti konana. Dear Mr. Lonely, konsumisyon ko ti asawak, gaputa na pagklan a babaero. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo, ani Carol, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay akas jay ti anak yu, tatang. Siya ko, ti dumaw dawat iti pamakawaan anak ko. Bagbaga akmat ti anak ko. Hanggang awan dengdenggen na. Ay ayat akunay ti anak yu, tatang. Kadyak kayat nga agsina kami. Day tamat ti ibagbaga na kanyak, anak ko. Di naman laang kayat nga agsina kayaw. Ngamdyak maawatan, no apay nga agbababae. Marigrigatan akong, tatang. Di ka madanagan, anak ko. Kanayon ko abagbagaan ti anak ko. Agyaman ak, tatang. Kat pasensya kayo lakuman. Tada kayo ti pangibagbagak iti parikot ko. Awan problema di anak ko. Umasidag ka lang kanyak. No kasta nga da parikot yu kanitaw na eh. Diya ka mo no anya ti impakpakan kan kaday tato ni. Agdadata lang aruda na babaero, ngam saan mo pa ilaang amasinaan. Mama, liman ti anak mi. Kasan mo ko maasinaak ngay? Bye-bye amlat tang arudan agbababae. Bayan nyo ditan nga aramidan na ti kayat na, mama. Ay, diya ka mo kan kano apay asaan mo amasinaan. Tunggal kumprontarat mat ngamin. Kat kunana asinaan ng ti babae na. Kaputa, da kami kano ti pamilya na. Da kami ti pilyan na. Anya aya ti problema ti asawam. Anya pa ilaang ti sapulan na kan ka. Kat dakdakkel pa'y ti maipaspastrak mo akwarta ngam iso. Talaga siguro akatatao na ti babaero, mama. Kasaum ngamin ati asawam. Nunasken abalagam. Aramidam. Sige, mama. Kasaritak ti asawa. Agtugaw katamangantan. Imo nang dagiti ubing, tada sarek da iti pagadalan. Imamangay. Ne, aday tamat gaya man ni mama. Isun ti umululog iti agdan. Mama, umay kayon, tamangan tayon. Napunasan ti ganas ko amangan. Umuna kayon, sumaruno akton. Agigitan tayo, mama. Di ka kayat akasango. Mama, anya ka din dahi pa nagsasauyo. No si ka kat kay kayat mo akasango ti asawam. Saan kanya, Carol? Sige nga rod, mama. Sumaruno kay to namangan. Talaga anagmadi ti panagsasao kanyak ti inam. Paspasensya amla ko man ni Mama Tony. Amo ba't ti makagapo? No apay akas jay ti trato kan ni mama. Saan mo nga irason ang ti inam? Gaputa sipod pa'y. Saan nakakayat na parakin ka? Amo matgayam asaan nakakayat. Ngam apay nga inyad adam payla ang tinagaramid iti banag. Akarkaro apang guraan nakan ka. Huston, diakon kayat na pagsaritaan taday ta banag. Carol, apay akaslan nagunagman ang ti pampanunutam. Pimasyang yamin ni Mama Ijabalay. Kakaasi akmanan ama ipit kadakwada ka ni Tony. Ay, no apay matngamin akas taunay ti panangisakit mo kan ni Tony. Saan ko mat nga isaksakit? Diyak lang amin kayat nga agsina kami. Bili bakit di ay ti kinamartir mo? Saan ka di nga uray di inalam idi aparaw awir iti anak yo? Kat pinabain ha? Dayta ti agpayso. Ngam awan sa bali anang ibagaak iti dayta no di si kalaang. Gapo ta mabuteng ka amang ibagakan ni mamam? Sigurado pagsasawan na ni Tony iti saan amalamlamot ti aso.
Kasta tirumbang ka ni Tony. No maminsan, baybay aklatan ni Tony. Ngamin, saan ko ang maipaay ti tarigagay na maadaan iti anak a lalaki? Kat, day tati rason na tapno agbabae? Salakan sumardeng iti kalukwan nga aramidan na no maipayak iti anak a lalaki. Apay aya, Carol. Saan mon akayat ti agsikog? 5 ti anak niya puro babae, Lulu. Anya nga iti ammom, no lalakin tun ti sumaruno. Nalipatam ka din, anarigatan ak anaganak iti naudi a panaganak ko. Iso akas lamabutang akon nga agsikog. Kaano ka di nga agawin ni Mama? Apay, kayat mo na pagawidan ni Mama. Kaslamat ngamin kanayon asip-siputan na tigaraw ko. Isak sakit na klaang ni Mama. Gaputaam mo na ti aramid mo. Di ta ka di manan ti pagturungan di salitaan ta. Katagpay sumat saan ka di? Amom, naibaga kun ken ka. No maipaayan nak iti anak a lalaki. Agbalbaliwak ang mamimpinsan. Amumat amabot ang akong agsikog to ni. Anya ti pagbutngam. Ospital mo ti paganakam no bilang. No kasta, kayat mo nga igasang gasat ko ti biyag ko. Kayat ko launa ti maaddaan iti junior. Dahi ta ti ipakpakaasik ken ka. Ngam apay kasla nagrigat apat gam dahi ta akid daw ko. Talagang nga awan manaknakam ti asawam. No talaga nga'y ayatan na ka. Saan na nga ipilit ti may sa abanag apagpaggadan ti biyag mo? Mama, kasla kayat kon apat ganti asawak. Barang iso ti pagbaliwan na. Anya, kano ka di apanunutam mo at ti bagim? Ti bukod mo apagragsakan. Saan kat ati asawam latan ti pampanunutam? Mama, oray siyak. Kayat kumatan ti maadaan iti anak a lalaki. Ngam iha, amumat nga agpagad ti biyag mo. Kan kinunam idi, apulusan asaan mo akayat ti agsikog. Idi ta, Mama. Ngam ita, nagbaliwan ti panunot ko. Kayat kun ti makigasang gasat. Saan nyo kadimot akayat ti maadaan iti lalaki nga apo ko? Kayat ko, iha. Ngam napatpatag tibiyag mo para kanya. Sanda ka pakadanagan, Mama. Patsyag akabaalak man ang tiyag sikog. Anya? Anya? Kunak man numabutan kan nagsikog. Oray maudin apa nagsikog ko, Lolo. Anya ti amok no lalakin ton. Kita man ngagpaiso day ta panagayat mo iti asawa? Barang isumatan ti pagbaliwan na, Lulu. Barang no adda pa'y panagbaliw na. Mangnamnamak ngagbaliw ti asawak. No maitad ko ti arapap na maadaan iti anak ka lalaki. Ay, Bili, baka talaga kan ka, gayam. Nagswerte mo tanda di Tony, tasi ka tinagbalin nga asawa na. Agpakada ako niha, umayak tumanan pumasyar no kailiw kun tumanan dagiti apo ko. Agyaman ak iti panang pasyaryo kada kami, Mama. Awan na nyaman na, iha. Ipatulod kayon ni Manang Lira ija paradaan ti boss, Mama. Saanan? Kabaulak mo? Saan, Mama? Ni Manang Lira ti mang bit-bit iti awit yo. Ala, si kaman laangan ti bakam mo. Naitulod mo ka din ni Mama? Juan, Carol. Anya ti bagbagakan ka ni Mama? Nagdamdamag. No kanayon kayo nga agapak ka ni Tony. Kat, anya tin sungbat mo? Saan naklatan ang nagistorya iti pagdanagan na. Isupe apang panunutan na. Nasayaat mo't nga rod. Kan imbilin na kanyak, asaan ka kano abaybayan. No mabalin, saan na akayat nga agsikugkan. Sapay la kuma, tanukas pangarigan agsikugak.
Patgan matan ti Diyos tinabayagan at arigagay mi. No kasta, kayat mo pa iti agsikog. Uray maudin na pa nagsikog ko manang lira. Ay, makapadanag matlang nga rod, Carol. Malagip ko lakat nga rod tirigat mo, idi nagpasngay ka. Sana kapakadanagan manang lira. Kabailak da ito eh. No kasta, masikog ka bakit? Wala kay kagap-gapong iti ospital. Sapay ako matalalakin bakit? Agkararagta. Asapay lako matalalaki matanda ito eh. Wan bakit? Katsyak na tan ti kararagsakan nga ama no maadaan na kiti lalaking anak. Tin karim kanya ka. Agbalbaliw ka no may payan ka iti lalaki nga anak. Wan bakit? Promise! Wan mama, pudno ama si kuga kon. No kasta nga rod, saan mo aliw-liwayan ti kanayo na mapanagpa-check up iha? Wan mama, saan ama sapul nga ibagayo? Tayso at talaga ti aramidag. Nasaya at mat nga rod. At sapay la kumaata lalakin da ita. Sapay la kumaa, mama. Anya ti planom iha. Ipa-ultrasound mo tapno maamuam adakos no lalaki wan no babae. Saan mama? Kayat ko a surprise. Mala, makamu ka nga rod no day tati kayat mo. Basta saan mo abaybay anti pagim. Wen mama, awan pagdanagan nyo kanya. Ay na, madlawan ti tiyan mo. Makapa-excited matlang arod. Wen nga rod lulu. Uray siyak. Kasla kayat kun ama-amuan no babae mo no lalaki daytoy. Sapay la kuma, talalaki daytan. No lalaki daytoy. Siguro, agbaliwan ama mimpinsan ti asawa. Nga ta, kasanon no babae? Ha? Saan nga agbaliw? Kasjay? Diyak mo, lulu. An-ano samlatan? Tunggal at damaamuam na aramid na? Isungarod nga ikarkararag ko. Alalaki ko matipas ngay ko, lulu. Mabalin mo sa matan ti agpa-ultrasound bakit? Tapno maamuantan na babae wano lalaki ti sikog mo. Diyak kayat to ni. Kayat ko amaamuantan to. Into nagpasngaya kon. Magagaranak nga ruden. Agtutur ka. Kayat ko a surprise. Noon niya ti gender ti pasngay ko. Alamalangan, naisot kayat mo. Kasano no babae man ang ti pasngay ko? Saan na kumamata dismayaan bakit? Saan ka kadi asumardang iti kalukwam? No babae iti pasngay ko? Tiyak kaya taday tati pagsaritaan ta. Amang ano niya pati agbalin nga epekto dahi iti sikog mo. Nala, maturog takit din. Anay ko, Tony. Aga nakaksamatan. Agringkan, tamapantay di ospital. Basta ka di. Mabit lang nga rin sa ganak ilugan. Tuktukom nga rin ti kwarto ni Manang Lira. Iso ti kadwata pa ni di ospital. Uwan bakit? O niya, kabaalam ka di pa yung edturan ti sakit ti tiyan mo? Uwan, basta darasam laang nga isagana di lugan. Alang rin bakit? Apaman amay saganak. Sublian ka asakroyan, taipan ka itilugan. Ay napakit, lalaki timpas ngay mo. Awan nga ron lakay, kamaudyanan na. Naipayan kamatlaangan iti lalaki nga anak. Kastigayam tirik na ti Adan Junior na, bakit? Namnama akong ti panagbalbaliw mo, Tony. Win, namnamaam na itabakit. Siguro, no makita ni Mama ti panagbalbaliw mo, agbaliw mo ti trato na kan ka. Jaglam mo. Ang makita kitinam at kaslawan na saya at nga aramid ko. Mapamasol mo ka din ni Mama. Uray pa nga taawan dakas nga aramidag. Iti kaano man, saan nakamaguston ni Mama kas manugang. Atap mo lang ang dayta, Tony. Ngam no makita ni Mama ti panagbalbaliw mo,
Imposible asan nga agbaliw ti trato na ken ka. Hello, everybody! Ayan ti apukok. Mailiwak manen iti lalaki nga apukok. Ada kayo matgaya man, mama. Imunag aklatan nakalukat mo ti ruangan. Ayan ti apukok, iha. Patpaturugan ni Tony ija kwarto, mama. Anya, ni Tony ti mang patpaturog. Wan, mama. Milagro, tamaanusan na ti agaw-awir. Wan, mama. Dakalan ti nagbaliwan ti asawak. Agpaiso. Wan, kunaktumat, mama. No kasta, pinaypaiso na tinagbalbaliw. Wan, mama. Nasaya at matngarod no kasta, iha. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon, mama. Sumarunon ton ni Tony, inton mapaturog na ni baby. Nasaya at matno ko naman nagbalbaliwan ti asawa, miha. Wan nga rod, mama. Nagpaydo matiragsak ita ti asawak. Bakit? Napaturog ko ni Junior. Umay ka nga rodan, tagsasangot tayon kada mamaamangan. Ay, umula kay latan pa ka. Abangan mo, di nakayat ni mama akasango. O may kakit din, tagsasangot tayon. Agpaiso, mama? Kayat da ko nakasango? Kayat mo ka di tayo babawik. Umay kakit din, Tony. Tama nga no, agbaliw pa iti panuunot ni mama. Ita, awanan ti dawatak pa'y iti Diyos, Mr. Lonely. No nagparparikutak man iti kalabas, naggibusen da jay aparagparparikot ko. Agyamanak iti panangidrama yo iti pakasaritak. Ti pagayam mo, Carol. Agyamanak met pagayam ma Carol iti daytoy apakasaritaan. Ala, ti makunak, awan agnanayon ala dingit. Amin aparikot, adda solusyon na. Adalaan kada tayo amang birok iti umno a solusyon. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan ni Carol dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti script ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyaman kami itinkay panagdengeg. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Kailin. Ha? Di na ka din malagip? Siyak ni Marga. Classmate mo, idi. Marga? Ala, Marga! Nagkailan din nagbaliwam, Anak, ladlaw ang hininaon ti kawis kong bag mo. Wan, swerte ak namin iti negosyo. Asika, ano ti trabahong ita? Saan ak magtrabaho at ang damutin anak ko nga sa asikaswag. Isuan nila kay kulat ang dagtrabaho para kada kami. Kasladaan ang day tabag mo, Amano kayak mo ti gumatang? Ado ti lakok ang hinginaan. Ha? Ay, pasensyakan. Awang mga ron pagbayad ko. Si Kaman. Itad ko ti number ko ken ka. Awagan nagtulak ta, inton addan pagbayad mo. Lakay. Aday bagang? Na-promote ka mo din iti trabaho. Saan ka di? Wen, apay ka di? Dumawatak mamot iti paggatang ko iti barong abag ko. Ngamin, daanan tay sigod abag ko. Manuti ka sa pulam. 30,000 pesos. Anya? 30,000? Para iti may sala ang abag? Kasta kangina ti kayat mo agatangin abag? Ado mat tinalala ka abag dita? Adamat urnong ta, saan aya? Para iti panagadaldag iti anak ta dayjay.
Agasan man ti kangina day taabag. Itamot la dumawatakun ka. Di mo ipili ti kayat mo. Nangina unay ti kayat mo agatangan abag. Ma'am, delivery para kada kayo. Ha? Ala, awa mo tamok nga in-order ko. Awan ti bayadan yo, ma'am. Ha? Asino tinang ipa-deliver iti kasta? Basaan nyo latan day ta nakasurat, ma'am. Sige, ma'am. Mapana kaon. Ay. Bakit? Anya tintulot ti delivery boy? Kwa, nagkapumot ka ni Marga dahito eh. Anya? Mabit lang talukatak. Ala, nginginaan na bagti kargana lakay. Anya? Nanang, tatang, at da kano ti meeting inton bigat. Ninanang mo pa lang ti mapan, ada trabaho ka. Nangag mo ti imbaga ti anak mo? Wen, mapanakin ton bigat. Aywan gayam. Itid kumutan ti pagbayad mo iti tuition ni Jude. Bayada mon. Sige. Kastamot ti pagbayad mo iti kuryente, ha? Sige. Ken, itid kumutan ti pagpalengke. Diana, intulnog mo magayam ti anak mo. Awen? Ay, hala. Nagmayat day tabag mo, Kailin. Madlaw ang inginaana. Kasta ka di? Imbag ka pa'y. Makagatang ka iti kasta abang. Amumot nga di pa'y lang katarapaap ko ti madaan iti nginginaan abag. Sino nga tinanggatangam iti dayta? Ay, Jayman, kabatch ko iti high schoolak. Kasta nga min tinegosyo na ita. Aglaklako iti nginginaan abag. Kumusta nga jay bag nga intad ko kan ka? Amo, Marga. Napansin dagiti kakaduak iti nakimiting ak jay bag ko. Imapalda. Kayat mo pa'y kaditi kasta abag? Wen pangalaak nga iti pagbayad ko. Mabalin mo mati umutang. Ha? Agpaiso? Mabalin ko ti umutang? Wen, kunak lang arudan. Oh, adtoy Adtoy dagiti pictures dagiti lakok. Ada shoulder bag, wallet, sling bag, kanda dumapay. Agpili ka no, anya ti kayat mo. Ala, nagmamayat mo tan dagiti abag. No kayat mo, di alaam amin hen. Wanya ngay, nagbayad ka ni ti tuition? Kan nabayada mo ti bilti silaw tayo? Wen lakay, nalpasan. Nasayat mo kasta? Ay wen, siya kung timang itulod iti anak tayo ton bigat. Itaman pa'y. Wen, siya ton lakay. Nanang, tituya kon. Ha? Kabaala kon, nanang. Sukunan naklangan inton malam. Sige garod. Mapana kon, nanang. O sige. Ni Diana ti umasidag dito'y ayan ko. Kailin, agawit ka ka din? Saan pa'y? Uy, baro mananday tabag mo mare. Naimbag ka pa'y. Ay, kaano nga ta, makagatangak iti kasta? Ay namare, dakkel ti sweldo nila kay ko. Iso akabalan mi ti kumatang itinginginaan abag. Kasaom tumo nila kay mo ngamin Ay, isuntumanan apagapaan mi. Ay, construction worker lang ti asawak. Iso ano adaman masweldo na. Mausar para iti panagadal ti anak mi. Bilitam si kamot mare. Kita ang tabag mo na madlaw adaan nun. Ay, sana bali mare. Tinapatag, ada pagbayad mi iti tuition ti anak mi. Kan, ada paggatang mi iti kanan mi. Hello, Marga. Kailin, ayan ang nagibayad diyang hinginaan abag na inalam. Naka-down payment kan. Ngamusan pa'y anabayadan dagiti dagduma. Ay, kwa. Yag ko inton bigat. Siguradum lang. Tano saan? Ipabarangay ka. Ha? Siguradum lang, Wen, sigurado.
Naimbag nga agsapam, lakay. Oh, ada ibagam? Nanang, tatang, naibos gaya man ti balon ko ako, kis. Mabalin ka di nga igatangan, dak. Sige, ikak ni nanang mo iti paggatang na. Anak, sayatam ti panagadal mo, ha? Wen, tatang. Anya oras kayong agawid. Ang mga numarabyanak, adong amin ti trabaho. Kasta ka di, tatang. Bakit? Ato iti pagpalengkem. Naibusan ti karga ti ref tayo. Yeg mo nga, Rodan. Kan gumatang ka iti pagpagatang ni Jude. Wen, di ka madanagan. O sige, tagrubuat akon. Imbag man ta nagpakita ka. Mano nga aldawon nga ururayat ti bayad mo. Pasensya kan, Marga. Dahito ilati maitag ko kan kaita. Sana bali, mangtedak man ang nulunis. Sigurado laan ha? Masapol ko ti kwarta pagbayad ko kadagiti na order ko. Wan, Marga. Sige nga ron, tadapay asikaswa. Oh, apay ngagsangsangit ka? Ngamin, sa anak ka no ama ka-exam, no saan pa'y mabayadan ti tuition ko. Anya? Kasano asana nabayadan? Intad ko kininanang mo ti pagbayad mo iti tuition mo, ah. Bakit? Umay ka man dito, eh. Bakit? Apay! Saan mo ka di abinayadan ti tuition ti anak mo? Ay, kung amin. Ada na patagaan, naggastosak. Iso ajak pa'y labinayadan ti tuition na. Aniya? Hello, sir? Hello, ma'am. Naimbag arabiim. Imawag ka, takayat ko nga ipakaam mo. Ani Jude laangan ti saan ama ka-exam. Gaputas an pa'y anabayadan ti tuition na. Ha? Ay, kasta ka di. Sige, sir. Yag ko ti bayad ti anak ko inton bigat. Nasayaat nga rin kasta, ma'am. Agyaman nak, sir. Anya nga ita, dinaksayanan ti savings ta, nga usaran ko man ni Jude into nag-college. Pasensya kan, lakay. Nagtangkan tumot ngamin ti ulom. Awan talag ko iti dayja amarga. Di mat imbagakken ka, adyak kayat asayangam ti kwarta, ta nagrigat ti agsapol iti kwarta ita. Kailin! Kailin! Rumor ka dita! Asino ti pukpukaw? Ni Marga. Day tanti kunak. Kailin! Siya kundi makisarita. Imaya, tasingirak ti bayad mo para kadagiti bag nga inutang mo. Manon abulan, adi ka nagbaybayan. Kwa, awan pa'y mat nga rod kwarta. Ikanak pa'y mat iti uray doa nga aldaw apawayway, Siguraduam amabayadam dayta. Tano saan? Talaga nga ipabarangay kan. Dagito'y abag ti makagapo. Anya nga ita, pangalami iti pagbayad mo. Aglonak. Anya? Diyak kaya ti mabalod. Nga misumat ti pinilimsan ka di. Binagbagaan ka idi. Nga manyangay, impilit mo lata. Ala, ilakom dagita abag. Tapno adda pagbayad mo. Hello? Ada ka din may bayad mo? Uwan, adan. Isabat ko iji coffee shop. Nasaya to kasta. Kompleto ka di matlaan. Uwan, katday to yan ti maudi at transaksyon ta. Apay, di mo kayatan tinginginaan na ba? Saanan? Taday ta ti saan may pagkinkinawatan iti asawak. Adakan ka day ta. O sige, agkita tayong ton bigat. Oh, Diana, agkuyog tan nga agawid. Naitulog ta mo't nagitanak ta. Wana? Oh, kaslaawan matan tinginginaan abag mo? Awanan na talaga. Abay ngay. Kinapudno na. Puro utang amin dagi chay. Iso ngayon lakok matlaang tapno da pagbayad ko. Ay, kasta ka di? Uwan, taday-tati ka na yun asaan may apagkinkin na awatan iti asawak. Naimbaglatakan ka tauray kaskasano. Napadasam tinagusar itinginginaan abag. Si Kamat, naka-ameri sakitan.
Asan na masapul ang inginaan ti usar. Uray saan nga original. Tinapatag at da maaramat. Manipod idin, saan ako nagimatang kadagiting inaan nga arwaten. Tinapatag kanyak ita, ket adda mausar ko. Kalpasan da iti apasamak, mariknak nga awanan ti panagtalag kanyak ti asawak, ta ison ti agpalingke. Ison ti agbayad iti tuition ti anak mi, kan agbayad kadag iti bills mi. Di nadael ko ti talag kanyak ti asawak. Ket ita, siyak matlaang tinangapit iti bunga ti madi nga aramid ko. To'y pagayam mo, Kailin. Pagayam Kailin, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Saan anasaya at apilitan tayo ti agaramat kadagiti nginginaan a banag no di tayo matkabailan. Uray saan nangina ti arwaten, tinapateg, ket nadalos. Ala, ket ipanagnak mo kinilakay mo, ti panagbalbaliw mo. Tapno agsubli ti sigod, apanagtalagnaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti panakay-drama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan a Kailin, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musical scoring ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Mama, Papa, apay a pinanawan dakmatan. Kasano pa itan tipyag kutawan kayon. Apay a pinanawan dak. Iha, husto da ita na panagsangsangit mo. Unay kat ngaminan da ita napasamak. Ngam di kagdanag. Ikarikit isang wanan ti bangkay dagiti dadakkel mo. Nang runa iti ama makabsat ko. Adi kabaybayan. Agyaman ak, Uncle Victor. Ngam talaga nagsakit na ito yung napasama. Kasaladyak maklon ti amin. Grace, iha. Adda kami laang dito. Di na kapanawan. Ala, umay ka na. In ka pa'y mga ana. Tadi ka pa'y namigat. Agyaman ak, auntie. Ngam sa anak pa'y mabisin. Kaya't ko pa'y abantayan ti bangkay da mama kan papa. O sige, Grace, iha. Ang mangan kaintun madamdama, ha? Ang mangan wag sakit ka, no di ka mangan. Mama, Papa, saan kaya ito na makita iti ka naman? Ang yaman na kiti mamatag yung kanyak. Sigurado kailiw kayon to. Uston, iha. Agawid tayon. Agino na kamatan. Adun tipuyat mo. Nasaysaya at may siguro. Nagsakit at matanangkal. Tapno sumurot akon ka na mamakan, Papa. Di kagsaw iti kasta, iha. At da kami ang ipatpatagkan ka. Umay ka, iha. Tay suro mi ti salad mo. Agyaman na, Uncle. Auntie, nakababayin paikit din kada kayo. Awan mo't sapsabali, iha. Di kagdanag may papani ti panagadal mo. Tatulungan da ka. Ha? Agpaiso, Auntie? Uwan, iha. Ibilang da kan nga anak.
Kaputawanan dagiti naganakan ka. Wen, Grace, iha. Sayang met no sumardeng ka iti panagadal mo. Ken dito'y kan balay nga agnaed. Anya ti kunayo, Daddy, Mami? Dito yan nga agnaed ni Grace? Kanda kayo pa yan ti mang paadan? Wen, ela anak. Yan tangayag kasinsin kayo kini Grace, ibilang mo nakabsat. Anya? Ha? Diyak kayat, Daddy. Diyak kayat nga da kainagaw ko kada kayo. Pumanawak langan, Uncle. Auntie. Saan? Awan ti pumanaw. Grace, pasidya am laangan ni Ella. Baybay ang pailang ni Ella. Maawatan ng tumot lang ti amin. Agdalusak man tayo dito salas. Ornusak dagiti gamit ni Ella. Inwara na mutlatan dito eh. Hoy! Asino tinangtad kan ka iti karbangan? Agarawom dagiti gamit ko dito eh? Pasensya kan insan. Ornusak la kumatagdalusak dito eh. Talaga? Wano? Kayat mo ti agtakaw, ha? Ha? Ay, saan kong arami ti kasta insan? Di na kumamot pagpanunutan iti dakas. Ita, ammomon aday tati maysa kadagiti kagurgurak nga aramid. Diyak kayat apakibiyangam dagiti gamit ko. Naawatam, ha? Agraraman? Uwan insan. Ngam apay ka di akagurguranak. Anya ka diti kayat mo nga aramidag. Tapno din akong guraan. Di ka nagdamag pay. Ang mga numapleng ka laang iti isungbat ko. Ha? Di ta ka man laangan. Twisit ka. Apay nga ta adinak maipatag ti kasinsin ko. Nagdagsan na ka na yung tirik na anakanyak. Ngam, ano sakon? Awan mo't ngamin ti sabali apapanak. Mama, Papa, no adda kayo pa'y lakuma. Saan ang mapasamang kanyak ti kastoy? Umaikan, Grace. Mapantayon ijay kantin. Taag-break tayo pa'y. Mabisinak matan. Sige. Hello? Mabalin ti makikuyog kada kayo adwa, Ricky, Jimmy? Wan, Ella. Ala, mapantayon Grace, Ricky. Ops! Di mat imbagak ada kayo laadwa ti kayat ko akakuyog. Diyak kayat akakuyog ti babae nga agtatakaw. Anya ka ditay nga ibagbagam, Ella. Saan ak nga agtatakaw? Anya saan? Jimmy, Ricky, mamati kayo kanya. Gaputapod no ti imbaga. Nasaya at mat, tawan pa'y dadadi kan mami. Hoy, Grace, di mo gamdan ti agipulong kadakwada. Tasika ti madaksan. Nabainanak una iti inaramid mo itay, Ella. Apay ka di adinak sarsardangan apirpir dyan iti imatang ti amin a tao. Sardangan kan tulaang. Inton mapukaw kan iti imatang ko. Anya? Agyaman at tapinatgam ti awis ko, Ricky. Kaya't ko ti agpalawag kadagiti amin nga imbagbaga ti kasinsin ko itay ijay school. Awan tinasyan nga ipalawag mo. Diyak mo't lamamati kadagiti imbagbaga na itay. Kasanon dagiti sabali at tao anak hangag kadagiti imbaga na maipapan kanya. Amangan numamati da. Di ka kumapapikto kadagiti araramidan ti kasinsin mo. Tinas ka, kad nasaya at daanti, kan angkal mo kan ka. Igad mo kit di ti agadal. Tapno maragpat mo ti amin nga arapaap mo. Agyaman na, Ricky. Adda ka na tamang papapig sa itiriknak. Gaputay ayatan ka unay, Grace. Isu adi ka kumaunay agliday. Mauman tumot lang ti kasinsin mo, kadagiti araramidan na kan ka. Agyaman na unay kan ka, Ricky. Ay ayatan ka matunay. Auntie, Uncle, patsyanda ko ma. Awan kinapudno dagiti papabasol ni Ella kanyak. Diyak maaramid ti agtakaw. Nang nangruna pa'y kada kayo amang tultulong kanyak. Mami, Daddy, agulbodak kadi kada kayo? Tinakaw ni Grace dagiti alahas ko. Gaputa adda itibag na. Anya ka di daytoy nga aramiden nyo.
Ti kayat ko kat makapagtunos kayo kumangag kasinsin. Grace, pudno ka diti impulong ni Ella kada kami? Grace, agsao ka. Ibagamat ti beneg mo, may papaniti da ito eh. Naibaga kon, Uncle. Kat no didak pa tiyan, awan mabalin ko. Pumanaw ak laangan dito balayo, itamat laang. Amok, ada ito iti kayat ni Ella. Pudno ka diti ibagbagam, pare. Mamati ka kanyak, pare. Nakita kang adain kabil ni Ella ijay bag ni Grace, a jewelry box. Kat iso day ti ipagpabasol na kankwana. Oh, kunakakik din, no pudno dagiti ibagbagan ni Ella. Hello, Ricky. Simre kaklatan, tanakalukan matiri daw yo. Ha? Ella? Anya ti araramidam dito boarding house may ka ni Jimmy. Kaya't ko ti makisiningat kada kayo adwa. Ada imat ko nga arak kan pulutan. Ada pa'y daduma amakmakan. Anya? Oo, anya pa'y lang tira kamidan nyo. Irugi tayo ti aginom. Naragsakak ita. Iso akayat ko ti agselebrar. Kastatin ako na ni Jimmy kanyak, Grace. Nakita na nga daing kabil ni Ella itibag mo a jewelry box. Nagalas at talaga ti ugali ni Ella. Sa bagay, amuklatan, Ricky. Imbis nga isukuma ti mangisakit kan ka. Ngam isumot ti mangdadadaal kan ka. Kaslasaan mo akabagyan. Nupay kasta, saan nagsakit tinakam ko kankwana? Kat patsak adumtang tumot laong tigundaway ang makaamiris. Auntie, Uncle, agpakaada akon. Ngamsakbay apo maanawak diti balayo. Kaya't ko pa'y tiagyaman kada kayo. Tapi nasangbay dak diti pagtaangan nyo. Kadag iti panawan apan agriknak katawanan direksyon ti biyag ko. Grace, iha. Oh. Nadalos ti konsensya. Diyak marami ti agtakaw. Nang runa pa'y kada kayo anang pagpakan kanyak. Di kan pumanaw, Grace. Awan ti kadwa medyo balayo. Agyaman aglaangan, Uncle. Ngamjak kaya't amariribok ti pamilya yung gapo kanyak. Di kayang nanag. Anadak ti bagi. Kat agyaman akmanan kada kayo. Auntie, Uncle. Nakaragragsakak. Agturpos tayon. Naimbaglakit din tayong tuloy ni Uncle Victor tinang suporta iti panagadal ko. Tano saan? Nalabit ajak makaturpos ita. Uwan nga rod, Grace. Ngamamum ka di. Saan ka no ang makaturpos ita ni Ella? Gaputaan dadag iti back subjects na. Anya? Nagsayang mo tan ano kasta? Nalabit. Karma na daytan. Iti pa nang ibabain na kang ka dito school, Grace. Itak lang inbaga. Ngam nakitak ti pa nang ikarga na idi. Kadag iti alahas iti bag mo. No kasta, Rod. Tulungan na. Tapno madalusan tinagan ko dito pagadalan. Kan iti matang da Uncle Victor. Awan parikot. Adda pamanagnak ko. Grace, adda kayo mat. Adda ka duwam. Uwan, Auntie. Adda ka din ni Uncle Victor? Adda di taunag. Mala, sumra kayo. Umay kayo. Agyaman kami, Auntie. Agtugaw kayo. Lakay, adda ni Grace. Oh, Grace, iha. Adda kayo, Mat. Anya ka diti bagayo. O sige. Agsarsarita kayo pa, itaadda aramida. Pangaasiyo ko, Auntie. Di kayo pumanaw. Masapul amang nagyot ibagami. Awan ti sabali apanggap ko, iti kaadami dito eh. No di ti pan nakadalos tinagan ko.
Sige, Jimmy. Agsaukan. Diyo dangdanggan ida, mami, daddy. Binayadan ni Grace day ta lalaki. Tapno dadaulan dak kata kayo. Kayat ko amang tibagam, iho. Kan kayat ko matlaang tinabatad ng ebidensya. Uncle, auntie, adto'y tinai-record ko a boses ni Ella. Kabayatan ti pa nagiinom mi. Nga inaklon na nga iso ti nang ikarga kadagiti alahas itibag ni Grace. Aniya. Pudno ka di daytoy, Ella? Kwa, daddy. Pudno, Ella, siyak ti nakakita iti dayta. Kablaawan ka, iha. Naragsa ka pa nagturpos mo. Kablaawan ka, Grace. Agyaman ak, auntie, uncle. No saan aga po ka dagiti ado at tulong nyo kanya? Saan ak kumaan nakagradwar? Congrats, Grace. Umuna kami ng agawid, Umay kayong tulangan ni Jay Balay itong bigat. Agyaman ak, Ricky. Kablaawan ka man. Ay, nilagayam Ella ti saan na nakaturpos. Di kay madanagan, auntie. Ubing pa ni Ella. Basta igaid na ti agadal, makaturpos tumatlaan. Insan, kablaawan ka. Grace, pakawanin na kumaha, kadagiti inarami ko kanka. Mabain ak unay. Lipata mon tinapalabas, insan. Sublam kat ti panagadal mo. Tapno makaturpos kang tumatan. Kinapod noon. Mababain ak unay hindi ti pagadalan. Iso ang nagsardeng. Mabalin mo matlata nga ituloy iti sabali a pagadalan no iso ti kayat mo. Tinapatag, malpas mo ti adal mo, insan. Ay na, nakaragragsakak. Tanagkapya kayo matlaangan nga agkasinsin. Nakumpleto ti ragsak ko ang nagturpos. Gapo ta nakapagkapya kami matlaang iti kasinsin ko, Mr. Lonely. Ita, nakaturpos matan ni Ella. Katagpada kami nga adda natalged a panggadan na. Kat plano mi matan kini Ricky ti agkalaysa. Alakastan, katagyaman ak. Kat sapay la kumata nakaibati iti adal tuy pakasarita. Tuy pagayam mo, Grace. Grace, pagayam ko, nagasat ka. Gapo ta addakas kini uncle mo a Victor, anang paadal ken ka. Gaga nga iti biyag dagiti sumangbay a panubok. Ket maysa ti aramid ti kasinsin mo kadagita a panubok a naglasatam. Ala, sapay la kuma, tagtultuloyen ti ragsak mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Grace adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musical scoring kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.